A jugar. Hola chicos, hoy estamos en la granja con nuestro amigo Bartolito. Vamos a aprender el sonido de los animales. ¿Están listos? A ver Bartolito, comencemos con la canción de nuestra amiga La Vaca Lola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace cuac, cuac, cuac. No, Bartolito. Chicos, ¿pueden decirle a Bartolito cuál de estos animales hace cuac cuac? Sí, el pato hace cuac cuac. Bien hecho. Intentémoslo otra vez, Bartolito. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace me. No, Bartolito. Chicos, ¿pueden decirle a Bartolito cuál de estos animales hace me? Sí, la oveja hace me. Bien hecho. Intentémoslo otra vez, Bartolito. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace ¡au! No, Bartolito. Chicos, ¿pueden decirle a Bartolito cuál de estos animales hace au? Sí, el lobo hace Bien hecho. Intentémoslo otra vez, Bartolito. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace miau. No, Bartolito. Chicos, ¿pueden decirle a Bartolito cuál de estos animales hace miau? Sí, el gato hace miau. Bien hecho. Intentémoslo otra vez, Bartolito. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace ¡wow, wow, wow! No, Bartolito. Chicos, ¿pueden decirle a Bartolito cuál de estos animales hace guau? Sí, el perro hace guau. Bien hecho. Intentémoslo otra vez, Bartolito. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace la vaca Lola tiene cabeza y tiene cola. La vaca Lola tiene cabeza y tiene cola y hace Bien, Bartolito. La vaca hace mu. Chicos, gracias por ayudar a Bartolito. No lo habría podido lograr sin su ayuda. ¿Y tú? ¿Qué estás esperando? Suscríbete para jugar con nosotros. Adiós, amigos. ¡Adiós! A jugar. En la granja de mi tío, ia, ia, oh, hay 3 vacas que hacen mu, ia, ia, oh. Una vaca aquí, una vaca allá, un mu aquí, un mu allá, mu,
la granja de mi tío. Hay tres cabras que hacen me. Ia, ia, oh. Una cabra aquí, una cabra allá, con un pato aquí, con un pato allá, con un gato aquí, con un gato allá, una vaca aquí, una vaca allá. En la granja de mi tío. Ia, ia, oh. Hay tres perros que hacen wow. Ia, ia, oh. Con un perro aquí, con un perro allá, una cabra aquí, una cabra allá, con un pato aquí, con un pato allá, con un gato aquí, con un gato allá, con una vaca aquí, con una vaca allá. A jugar. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz. Cuando el sol aparecía, Bartolito cantaba así. ¡Mu! No, Bartolito, eso es una vaca. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz. Cuando el sol aparecía, Bartolito cantaba así. Cuac, cuac, cuac. No, Bartolito, eso es un pato. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz. Cuando el sol aparecía, Bartolito cantaba así. Me. No, Bartolito, eso es una oveja. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz. Cuando el sol aparecía, Bartolito cantaba así. ¡Au! No, Bartolito, eso es un lobo. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz. Cuando el sol aparecía, Bartolito cantaba así. ¡Miau! No, Bartolito, eso es un gato. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz. Cuando el sol aparecía, Bartolito cantaba así. ¡Wow, wow, wow! No, Bartolito, eso es un perro. Bartolito era un gallo que vivía muy feliz. Cuando el sol aparecía, Bartolito cantaba así. A jugar. Hola chicos, hoy estamos en la granja con nuestro amigo Bartolito. Vamos a aprender el sonido de los animales. ¿Están listos? A seis patitos un día conocí, gordos, flacos y rubios vi. Había un patito muy especial, guiaba a todos con su... ¡Wow, wow! No, Bartolito. Chicos, ¿pueden decirle a Bartolito cuál de estos animales hace guau? Sí, el perro hace guau. Bien hecho. Intentémoslo otra vez, Bartolito. A seis patitos un día conocí, gordos, flacos y rubios vi. Había un patito muy especial, guiaba a todos con su... Me. No, Bartolito. Chicos, ¿pueden decirle a Bartolito cuál de estos animales hace me? Sí, la oveja hace me. Bien hecho. Intentémoslo otra vez, Bartolito. A seis patitos un día conocí, gordos, flacos y rubios vi. Había un patito muy especial, guiaba a todos con su... ¡Au! No, Bartolito. Chicos, ¿pueden decirle a Bartolito cuál de estos animales hace au?
hace bien hecho. Intentémoslo otra vez, Bartolito. A 6 patitos un día conocí, gordos, flacos y rubios vi. Había un patito muy especial, guiaba a todos con su No, Bartolito. Chicos, ¿pueden decirle a Bartolito cuál de estos animales hace miau? Sí, el gato hace miau. Bien hecho. Intentémoslo otra vez, Bartolito. A 6 patitos un día conocí, gordos, flacos y rubios vi. Había un patito muy especial, guiaba a todos con su cuac, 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 guiaba a todos con su cuac, cuac, cuac. Sí, el pato hace cuac cuac. Bien hecho. Chicos, gracias por ayudar a Bartolito. No lo habría podido lograr sin su ayuda. ¿Y tú? ¿Qué estás esperando? Suscríbete para jugar con nosotros. Adiós, amigos. ¡Adiós! A jugar. El gato hace miau, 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 miau. La oveja hace me, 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 me. El grillo hace cri, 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 cri. La gallina hace co, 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 coroco. La vaca hace mu, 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 mu. El perro hace guau, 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 guau. El pajarito hace pi, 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 pi. La lechuza hace ch, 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 ch. A jugar. Mi auto tiene una bocina, me parece divertida. Mucha gente me saluda cuando llego a la esquina. ¡Au! Se me pinchó una rueda, shh, la goma se desinfla. Mi auto igual no se detiene, mucho menos su bocina. Voy de paseo, voy de paseo, voy de paseo en mi auto bochinchero. Y es como un juego andar así por la ciudad, yo voy feliz. Mi auto tiene una bocina, me parece divertida. Mucha gente me saluda cuando llego a la esquina. ¡Au! Se me pinchó una rueda, shh, la goma se desinfla. Mi auto igual no se detiene, mucho menos su bocina. Voy de paseo, voy de paseo, voy de paseo en mi auto bochinchero. Y es como un juego andar así por la ciudad, yo voy feliz. Voy de paseo, voy de paseo, voy de
paseo en mi auto bochinchero y es como un juego andar así por la ciudad. Yo voy feliz. A jugar. Esta historia que les cuento hace mucho que pasó, cuando fuimos de paseo a la granja de Zenón. Todo estaba muy tranquilo, pero de pronto un camión reventó una de sus gomas. ¡Uy, qué lío que se armó! Chilló la chancha, lloró el ternero, voló un pato, el perro aulló, mugió la vaca, pateó el caballo y el pobre gallo se desmayó. Se oía ¡oy, oy, oy! La chancha, el ternero, el pato, el perro, la vaca, el caballo, el gallo. ¡Uy, qué lío se armó! ¡Qué buena esta granja de Zenón! Y la historia se termina, pero nadie olvidó cómo se hizo tan famosa esta granja de Zenón. En el campo hay mucha calma, pero si viene un camión, todos tapan sus oídos, culpa de aquel reventón. Chilló la chancha, lloró el ternero, voló un pato, el perro aulló, mugió la vaca, pateó el caballo y el pobre gallo se desmayó. Se oía ¡oy, oy, oy! La chancha, el ternero, el pato, el perro, la vaca, el caballo, el gallo. ¡Uy, qué lío se armó! Se oía ¡oy, oy, oy! La chancha, el ternero, el pato, el perro, la vaca, el caballo, el gallo. ¡Uy, qué lío se armó! El siguiente animal le gusta mucho bailar. Es DJ en las fiestas y es un dulce. ¿Ya saben quién es? Bien hecho. Ahora hay que colorear al monito. ¿Saben de qué color es?